caan sunglawi zet in petu kan Pathian seh. Hmaisa lamah i kan saya le pawl, hruaitu le pawl in topic ṭha zet zet ziangmawzat an rak sim zo, kan rak thei, ṭha tein kan rak ngai. Cun, hi a neta lam tla cun in tlunsan thluh pang kei maw ka ti. Cumi ka phang zet lakah hi kan rak to ti ri sin, a net tiang rori amah keel ah kan tonak keel te ah kan to tlang. Mino hi zet Pathian thuduh le hla i lungawi tlang hmun dang i inn sung i dai hi a hi te to i nuam ding ti na lak i, hi vek i caan an pek paih hi, ropi lawlaw. Duh nan dung kan lungawi zet, kanmah lam hrimhrim khal kan tha tho tuk timi te kha lungawi thu rak sim ta ka duh. Sile neta kan sim le ning kha hnak i tam deuh in tu cu kan thupi lamah, caan kan hmang ding. Le tu Living Together timi hi, le kan caan a liamter khi le ka siang si lo. Keimah in le duh vekin study nak caan um lem lo thawn, duhthu sam lo dat ding nain, pahlahternak cun tiah khan ka rak timtuahmi si timi te kha hmaisa ah rak sim ka duh. Kei ka caan hman cu hminsin ol viau ding, nazi 2 in ka ding i, hminsin ol viau ding ka zum. Le, hihi, kan team hnuai hi kan rak retmi topic pakhat a si, True Freedom in the Solid Mind timi, ah khan a tel vemi a si. Cumi ah tuiṭum hi LGBT lampang hi ka rak timtuah lo. Living Together timi vial pakhat kha, ka rak sim tam deuh dingmi a si ti kha rak sim ka duh. Thuhmaihruai kan zoh tlang ta pei himi dawtnak maw? Ok. Le thuhmaihruai, Living Together timi Mirang ṭong kha kan tarmi khal a si. Khami kha kan Lai ṭong in, an ṭong in um tlang ti khan ka rak hmang mai lo maw? A kha, um tlang ka timi cu living ti khan, living together ti khan in rak ruatsak mai ti, dingah khan rak sim ka duh. Um tlang timi Bible in zirhmi thu thawn pe aw in, nei awknak, nupa sinak thianghlim, sexual purity le Pathian ih ruang zinmi, nupa thuhla cu Pathian in ruang a rak zin ciami a si. Khuakhanmi a rak nei cia. Cumi hruang sungte kha tuiṭum ah a thei cia in kan zoh dingmi a si. Cule a lenglam thu khal in siseh, kan zoh tlang ding. Nei awknak relationship thuhla ah a tanglam vekin kan zoh tlang ding pei. A hrihram tlangpi thu in kan zoh ding ih, um tlang asilole cohabitation timi thupi thawn pehpar aw in Bible in ziangtin in zirh, Pathian ih ruangzin um tlangnak hlanah nei awknak a ra hmaisa. Living together timi cu nei awknak tel lo ih, maw, asilole, sexual purity timi hman um lo ih um tlang ringawt kha, um tlangmi kha, a sim duhmi si. Nei awk hnu ahcun um tlang lo a thei, um tlang khami kha cohlanmi si. Tu cu nei awknak hmaisa ta lo ih um tlang timi hi leilung tlunah hmuh ding thei dingmi kan Khristian hruang sung hmanah thei ding a um rero ih zalen zetin asilole nel zetin poi tinak tel lo ih hmannak hi a um rero. Cumi cu kannih ram sung ngei hmanah in a um reromi a si. Curuangah kan rak zoh ding ih a hramthok ihsin mipa le nunau cu nei awknak hmang ih pumkhat aw ding an si. Cumi hnu lawnglawng ah ziang a ti? In siar pei, pasal le nupi vek ih um tlang vivo ding an si. Um tlang vivo ding an si. Nei awknak ṭheh hnu lawngah pasal le nupi an si vekin um tlang vivo ding kha an si. Ruah cucu hitawkah tlan, hmuh theih langhngan ih um tlang, maw, hmuh lo ih nu le pa khal ih thei lo, kawhhran khal ih thei lo ih rak um tlang zia tla hi a um thei thotho. Khai pawl maw kha kannih minung in thei lo kan sehla, hmuh lo kan sehla, Pathian in hmu ṭheh maw? In hmu ṭheh a si. Pathian in in thei ṭheh thotho. Cucu Pathian lakah si kan sual, minung lakah cun sual in kan lang lo tla si men ding, in dem lo tla si men ding, leitlun pumpi in dem lo tla si men ding. Aw, asinain Bible hin in dem ringring. Bible in ziangtin ti, GBM ih thucat a si lo, General Meeting pi thucat in si lo, Bible in ziangtin a ti timi kha kan ding kan ṭhum awknak ding a si. Curuangah khami kha Bible in ziangtin a ti. Curuangah mipa in a nu le a pa a tan hna ding ih a nupi a kop ding, cule anih cu taksa pumkhat ah an cang ding, tiah a ti. Science zawng in kan ṭuat si le cu mi pahnih pumkhat ih cang ding timi cu thil cang thei a si lo. Cun Bible ah timi cu mi pahnih pum hnih cu pumkhat ah a ti. Bible in ka nan thiam lo maw? Tin chia thiam lo si. Pum hnih cu pumkhat ah cang ding, tiah a ti. Pum hnih cu pumkhat ih cang ding zong pumkhat, pumkhat pum kha pum hnih a cang kha si, tu cu pum hnih kha pumkhat ah cang ding a si, tiah a ti. Khami kha Bible ih a zirhmi mi pahnih cu pakhat ah, culole pum hnih cu pumkhat ah an cang ding, ti ih timi si. A kha Bible ih ziangtik lai khalah, aw, thucat a si lo. Thucat zawng in si, meeting thucat zawng in rorel tla si lo. Rampi pakhat ih dan tla si lo, Supreme in ro, ziang ka ti hnga, thu suah khal sehla, kannih cun cumi tlunah Bible hi kan ret khal sehla a um hrimhrim ciami si ruangah khami kha kan zoh ṭhin dingmi a si. Mawhphurhnak tanta timi thawn pehpar aw khin malte kan zoh ding hi thusuhnak tla a um hnuaimi ṭheu. Mawhphurhnak a neih hmaisa bikmi cu a nupi a si. Nu le pa na neih awknak a um ve tein, maw, cumi cu ziang si ti le, pasal in a nupi hnenah mawhphurhnak a nei cih le, simfiangnak kan zoh ta, kan zoh ta ding thil hi a dot dot te kan ti lo si le, thil ṭha lo ah a suak thei. Thuṭhimnak men ah Pathian in leilungpi hi minung kan um hlan ah rak sersiam si lo maw? Ziang si tuah hmaisa bik, lei le van sersiam si lo maw? Cun a dot dot tein thil a tuah. Ṭhimnak men ah minung hi paziatnak ah in tuah, ni ziatnak ah in tuah, ni sarihnak ah. Oi, ni ziatnak ah, ni ruknak ah in tuah, ni khatnak ah in tuah bang ta sal khui ah kan um ding. Khui ah kan um ding. Lei dai lo, van dai lo, khui ah so kan um ding. Ei ding tla kan nei lo ding, hruk ding tla kan nei lo ding si lo maw? Curuangah thil famkim tein Pathian in a tuah, a sangsang tein a tuah ṭheh hnuah, himi hi kan Genesis ih bia zai zawng ih, a kai an zawng ih sim theih tla a si lo. Cunain Bible in kan zoh tikah Pathian a dot dot tein um hmaisa bikmi a dot dot tein thil orderly in a tuah ko, a sangsang tein a tuah ko. Curuangah kha Pathian in thil a tuah reng khal hi zoh awla, minung kan umdan tla hi tumṭhamnak kan khuk tla hi dunglam ah um bang ta sehla, lo, a buaithlak thluh ding si. Kan mit tla hi dunglam ah um bang ta sehla, kan feh dan le, ya, a lak lo thluh ding. Pathian in minung in sersiam dan ihsi thawkin, lei le van thil um sung, a sung ih thil ummi pawl hmuahhmuah a sersiam dan ihsi thawkin, a sangsang tein, a dot dot tein thil a tuahmi hrimhrim si. Curuangah living together hmaisa in Pathian a tuah lo ih, neih awknak ṭheh hnuah um tlang timi sawn kha kan zoh theimi si, kan sim theimi si. Nu le pa suahsan, aw, cun neih awknak ṭheh hnu ih um tlang ding a si, taksa pumkhat an si ding, intimate union. Maw, na, ziangkim sung lam ihsi thawk ih pehzom awknak tiangin khan a um ding si. Tuah nan kiang le kap ah, kan kiang le kap ah, himi hi, maw, khua rung thim caan ih, maw, thil thlengmi a si. Mipi vang tlang ih thil tuahmi a si lo tikah, maw, kan theih lo chung khalin thil a rak thleng rero mi a si thei. Pathian hrangah sun le zan um maw? Um maw? Um lo. Omniscience, omnipotent, omnipresent Pathian. Omnipresent cu hmun tinkim ah ummi Pathian, omniscient cu ziangkim theitu Pathian, omnipotent cu ziangkim ti theitu Pathian sinak. Hi Pathian sinak kha mino pawl in kan theih bang lo dingah khuitawk hmun khalah Pathian a um, Pathian ziangtinkim a thei ṭheh timi kha kan theih lo dingah a poimawh zet. Tanta timi ṭongfangte Tawite in van sim ta ding. Tanta timi, nu le pa tanta ding timi tanta timi ṭongfang kha khuakhannak ah, ziang khal le ka pa in rak tuahsak aw nangmah thotho, pa zaangfah tein ti ringring si lo. Khuakhannak ah, lairelnak ah, ziangkim ah pasal cun amah te a todal awk ding kha a si. Todal awk ngam lo cun nei hrih duh hlah. Yo, curuangah na kiangpa kha rak dawn hrih mei, kha vek ih a rak tum pang a si le, amah te todal aw dingin khuakhannak ah ka nu ka pa te ring si loin mah te todal aw thei ding. Aw, kha kha nu le pa ih ruahnak, nu le pa ih sumpai dil ringring ti si loin, aw, sumpai lam mawhphurhnak khal a siseh, amah tein a todal aw ding, ṭavuan a la aw thei ding tinak a si. Cun, innsang thar a din thawk ding. Kannih hi ṭhimnak men ah pasal nupi kan neih tikah ti, nu le pa hnenah hin um hi a si ṭheu. Khami kha a sual ka ti duhnak san si lo. Khami kha nu le pa a suahsan tengteng ding tinak kan si cuang lo. Kan dinhmun ihsin fapa nauta bik tla cu ti, hrekkhat ti dan mawh lo ding na, nu le pa hnen ih innpi kiltu an sinak tla a um. Himi suahsan kan ti, cun tanta kan ti tikah inn ihsin puan thum thawn nei awk ve tein a suak cih ding tinak lam kha kan sim duhmi si loin, amah tein innsang din thar a sinak kha kan sim, kan focus mi si. Innsang thar din timi nupa cu nu le pa lo le sungkhat pawl khalin an control ding a si lo. Khami lam kha vun sim thlengnak ka neih duh ruangah khan, nu le pa ih control, sung le khat ih control ding tla, kan control ding tla si lo. Nan fa nupi a nei, nan fanu pasal a nei ti khalah kha kan cing ringring dingah ka run tel duak ta men mi si. Nei awknak tel lo ih umtlaunak cu Pathian ih ruangzinmi thawi ziang si, a linglet a si. Aw, tuah hin himi thu kan simi, hi vek thu kan siapa hi, hi vek thu a thei deuh si ke maw? Ti tla kan ti men hi thil thleng leh theimi le kan langhngan lo ih thil thleng rero mi tla a si thei. Cun Pathian in ruang a zin ciami hruang sungah, a hruang sung vekte ih, aw, kan um dingah kan nei awknak timi kha, aw, tuah cun living together cu ziang vek a si. Cun a si lo le nei awknak timi cu ziang vek ih a danglamnak timi tete tla kha kan run tarlang ding. Bible sung ih nei awknak marriage cu mipi hmai ih caan ṭha lak ih pawl awknak men a si lo ih mipi hmai ih thutiam thukham tuahnak thawi pehzom awknak a si. Living together ah thutiam tuah awk a um maw? Pathian le pastor kawhhran hmai ih thutiam awknak um maw? An tuah maw? Tuah. Living together an tuah maw? An rak tuah ziang tla hi si ke. Aw. An tuah maw? Tuah a si lem lo. Umtlang ringawt ka si. Umtlang duh ruang ih umtlang ka si. Kha kha, ziang ka ti ding kha, ṭayawin vek zik ih, ṭayawin rori khal ih ruattu an um maw kan pawl kha? Ṭihnung zetmi Bible thawi a lingletmi a si kan ti kha maw? A linglet awkmi si kongah ṭihnung. Tu nei awknak kan timi cu mipa sinak ah thianghlim, nunau sinak ah thianghlim, thianghlim le thianghlim. Aw, kha ti biakinn ih kutsih ruangah thianghlim ringawt a si lo. Kan thei thiam maw? Khitawkah hmuah thianghlim si lo ih biakinn sung ih thianghlim tla si lo, a dik lo. Thianghlim timi cu nu le pa sinak, nupa sinak hmang lo, nei awknak hlan ih nupa sinak hmang lo. Aw, a si ngeingei ding. Khami lawng kha. Aw, cun piangthar baptisma cotu ti vek kan run nei lai. Cumi lawngah khan a thianghlimmi ṭhitumnak ti thei a rung si lai. Ka fiang ke? Ngah ke maw khami kha? Maw? Rak ring um lo zelzel tla hi kan rak si zo tla si ke. Si lo maw? Nei awknak hlanah maw, fel fai thianghlim te rak um dingmi kha Bible cun a sawkmi si maw? Le, rak cu thaw sang hnuai ni tio, tuipu hnuai ni kan kan lo ni men ke. Maw? Le umtlangnak in dik lo zet ih nupa sinak hmannak nundan borhhlawh pawl a hring. A zia deuh ding hmang maw tiah an bet deuh deuh si ko. Le umtlangnak timi, living together timi kha kan zoh ding. Himi in, ziang si ti, living together timi rengreng cun fel ngaingai ih thil a har zetmi si ruangah, ziang si a hring thei, borhhlawhnak, nundan borhhlawhnak kan timi cu sexual impurity si thlang ding tu ahcun thianghlim nawn lo. Nak thinlung in caknak, suuphawk thei lonak, khami a hring vivo ruangah sexual impurity tiang khan a rung suak theimi si ruangah khan kan ralrin a ṭul, kan ralrin a ṭul timi cu Bible in warning in pek, Bible in warning in peknak kha kan zoh cingcing ding. Bible in zirhmi nupa sinak cu neihawknak sung lawngah a si. Neihawknak ṭheh hnu lawng ih umtlang ding kha an si. Umtlang leh lo, neihawk belbel ih umtlang leh lo timi tla cu a theih lo lam si. Kan ti dingmi hman si lo lam. Neihawk ṭheh hnu ih umtlang cu a thianghlim. Kha kha cu Bible ih a pommi si ko. Curuangah Bible in ziang kan ti timi kha kan zoh cingcing ding. Can a liam cak nasa. Ziangkim ah ṭhitumnak hi sunloih sisehla, ihkhun cu borhhlawhter si hlah seh, a ti. Aw, cun nunau mipa sualnak a tuahtu pawl le uire pawl cu Pathian in thu a ṭhen hai ding. Hebru bung 13 cang 4nak sungah khin kan hmu theimi si. Ihkhun borhhlawhter timi cu ziang si, tawk a neih hnu khan in ziang um thei lai? Ziang ti, a nuai ta cafang kha, ziang ti, uire pawl cu ti, ziang kha uire cu, ziang mi ha uire kan timi cu. Thu vun lo sut ding khan in, in phit lo lo cun caan a liam ding lo. Ziang mi ha uire kan timi cu? Aw, cumi si ka lungawi. Nupi pasal nei cing ih, nupi parih rin um lo, pasal parih rin um lo. Tu khi Christian ram sung lala hmanah hihi zalen zetin nupi ṭawm awk ti vek, pasal ṭawm awk ti vek, theih ding um duai mi zo ko. Christian za za ti rori khal in. Thil dang si lo, Bible in a duh lo, Bible in a demmi si, Bible a duh lo mi kan tuah ngah tikah, na nunah ziangtluk hmanah Pathian lakah lungawinak um thei lo ding. Amah lo tein Pathian lakih sual kan si a si ahcun Pathian ngaidamnak thawn a za in zat ko e, in san ko e. Asinain cumi cingte khal in nuam lo zetin Pathian lakah um ol te mi a si. Curuangah in nun borhhlawhnak cu kan ralrin a ṭul. Keimah thawn a sei awk lem lo. Kei cuvek in ka um kherkher lo men ding. Cuvek cu ka theih rero a ṭul lo, a titu kan um ding khal ka ruat lo. Aw, kan fale te, kan tu le te khal ih kan zirh le kan kaihhruai, kan sim a ṭul. Bible in ziangtin a ti timi parah khan kan sim a ṭul. Khami tiang khal kha uirenak fihnungza a si. Korin kawhhran pawl tla si lo maw? Mu le mal nei lo in an um. Pathian in nasa takin a demmi a si. Le nunau mipa sualnak tlansan uh tiah ti hi thupek a si. Zaangfah tein ti lampang si lo. A cang thei ahcun ti si lo. Thupek a si. Thupek cu kan thlun ding a si. Aw, Bible hi caan tampi ralkap bawi in thupek vek bangin thupeknak ih thu a pekmi a um hnuai ni. Cucu nang le kei khal in kan thlun dingmi, kan thlun dingmi a si. Gospel sungah hin Zonuam area kan i tla kan sut aw le ding maw khi lamah. Zonuam area hi vek an um pei maw? An um zung maw? Living together ti vek hi theihmi kan nei maw? An hmin sang ṭul lo. Um ke maw? A um nan zum maw? Um lo tla cu si men thei ti. Sinain rel thei lo. A um lo kan ti le mawhthluk tla kan si sawn rih ding maw? A um tla si men thei sawn maw? Cu lakphak zat ih tuah si loin le ti simfiangnak kan zoh ding. Neihawknak leng ih nunau mipa sinak man cu ziang a si a ti? Sual a si, tiah a ti. A hleice in mi piangthar hrangah tla cun si ko lo maw? Mi piangthar tla hi cu kan ti ding hrimhrim si lo. Ziangah ti le, himi cu kannih ram khalah hin ram Pathian thu thei lo pawl hmanh in a sian lomi si, tuah lo dingmi si. Sual a si, Pathian in a demmi si. Nei aw si lo ih nupa, nunau mipa um tlang cu, sorry. Nei aw si lo ih nunau mipa um tlang cu nupa sualnak thlemnak sungah a um ih a tuah a si le nupa sualnak pehzom in a tuahtu a si. Sunzom in a peh, a tuah vivo tu a si. Thuṭhimnak men ah tlangval le fala duhdawt aw zet ih, duhdawt aw zet ih um tlang ih fel cu thil harsa zet a si. Si ko lo maw? Ihkhun pakhat ah fala le tlangval it tlang hai si lo. Fel har ke maw? Fel ol pei maw? Ol ding e. Hi lamah khin an pawl khin ol ding an ti. Si lo maw? Khami um lo dingin Joseph te kha, anih te kha tlansan thei mei maw? Tlansan thei mei. Anih cu mi nupi sisi ti ruah a si lo. Khami kha, ziang si, nupa sualnak, uirenak, ṭangṭawm sualnak kha Joseph in a tlansan kha a si. Curuangah khaviak ṭheng lo dingin umtlangnak, maw, khaviak ih a khuit um theimi kha kanmah in kan hrial ding, kan tlansan ding kha a si. Thei ke maw? Cang thei pei maw? Aw, cang thei si le, lungawi um cang thei lo pang si le cu Pathian in thu a ṭhen leh ding, thu in ṭhen leh ding. Ni khat ni ah khami ci tu rah seng kha kan ngah leh ding. Le, rang deuh in kan feh mai ke aw, caan tuk e. Saisa zet kha arsa kawng pakhat te lawng i can ding si ko. Thu kha saisa zet si. Nan kan sim dingmi le arsa kawng pakhat te lawng vek si. Pathumnak ah, nei awknak cu thukham a si. Thukham si, pehzom awknak relationship men a si lo. Umtlang ih Baibal in zirhmi a si lo ih, um duhdan ih um men a si kha Baibal in a recommend mi a si lo. Mai duhdan, mai hiarnak men ih umnak men a si. Asinain Baibal in zirhmi nei awknak cu thukham sung ih tluk luhnak, thlunnak a si. Nei awknak ih a danglamnak cu ziang si ti le Pathian ih thukham sung ih kan tluk luhnak a si. Pathian min thangṭhat seh. Curuangah Pathian thupekmi, Pathian ih thukham a tuahmi sung ih ka tluk luhnak a si ruangah Pathian ih lungawi zawng a si. Pathian lungawi zawng kan tuah, kan thlun kha si. Cucu nang le kei Pathian ih in command mi, maw, sungah kan um, kan tluk lu tinak si. Culo kan living together ih kan um a si le cu Pathian ih thukham kha zianghman ih siang lo, hmuhsuamtu ah kan cang tinak si. Tu le pei tla cun kan thei zo. Baibal in hitin a ti, Bawipa cu nangmah le na no lai ih na nupi karlak theihpitu a si. Na nupi cu na kawppi le thukham hmang ih na ṭhitmi a si ko nain a karlak ah rinum loin na nung, tiah a ti. Thukham tuah cingte uire, mi nupi, mi pasal va ngaizawng, va uar, mi va uar kan ti ding maw? Mi va fu ciamco. Aw. Khami kha Pathian thukham lakih, aw, uire a si lo le rinum lonak kha si, ṭihnung zetmi si. Malaki bung 2 cang 14nak sungah khan Baibal in khatin in sim. Tampi simfiang, kan simfiang man lo ding. Tin, simfiangnak a nei awknak ah hi pawl an tel, ziang si an tel, an rak ciar tlang pei. Cun, aw, hi pawl hi an tel, cusin mipi theihpinak pawl hi an tel. Nei awknak ah hin hi pawl hi an tel. Living together hi ang pawl an ṭul lo. Silole an tel lo. Nei awknak ah cun hi commitment timi cu pakhat le pakhat commitnak cun Pathian thukam khal i tlukluhnak pawl kha an si. Mawhphurhlaknak a si. Nupi par i mawhphurhlaknak a si. Cun nupi parah pasal par i rinumnak kha a si. Mipi vangtlang hmaiah, aw, annih cu nupa an si zo ti pastor in a phuan vek hi si. Aw, le keimah bik i caan. Sile maw, zeti thangṭhatnak hla in sasaktu tlangval Lalchhandama parah lungawinak tampi kan nei. Tucaan cu hiti zah in kanmah bawi si kan lo hruainak ding cu a cem i, kan lo hruai nanmah hmai kan pek duhnak in parah lungawinak tampi kan nei i, tunah cun kan caan tuni kan can ding a si ruangah khan, Siasang pa kut ah Pastor Sang hnenah a zingkim ka rak hlan ding. Contact cu kannih lam khuate lam kan si tikah tlawngkai ṭhutṭhat lo cun, tlangval falai kan nei mai i, si, hrekkhat in le thil sual hngal tuk le a ti vek ah tla mi an ti hi ziangtin ha a si. Si keimah ka vun siar ruahnak, tam sin suahpi theinak dingah i kum hi ziang kan ti ding kan ṭhen i kan ti kei cu ti. Tu acozah hin nupi pasal a neih sian hi kum 18 a si. I cumi dinhmun a si tikah khan, ziang tikah i ziang kan ti ding duh awk ti awk tu hi thei ce in ti khi si tikah cun thinsuak in sa hal seh. Thimnak ah mipa pakhat in, "Hi nu cu," ti thla a cammi dinhmun i ka nupi ding si, asilole, nunau khal in hi ka pasal ding a si ti hi felfai tein a thinlung a khiahmi dinhmun par si ahcun, ziang kan ti ding i Kum 12, 13 hrawng cu hin khung sat ṭat, sa ṭat lai ti dinhmun khi a si tikah khan nan thinlung khami kum 12, 13 ih a pitling ih kha thawn pehpar awkin a pitling taktak a si ahcun a poi ka ruat lo. Asinain tulai dinhmun ah love timi kan tuk, mitu kan rel zo kha maw? I love ti ve tein sex lam ih a ngai cuih ti vek a si ahcun kha kha cu ngaizawng hlah seh ti kha kei cun ka comment duhmi si. Cuti vek ding a si ahcun a neih ding lawngah khan duhnak khal hlan seh ti kha kei cun ka duh. Cumi ding lo ahcun kum ziat ah a vun ti mai, vun tat hmat mai kha cu thil harsa zet si. Cumi kha cu a pitling, pitling lo tlunah khan tampi a ṭhu awk in ka thei. Mah lawngte a tlangpi thu ahcun kum 16 tlun cu si thei sehla ti cu keimah ka duh. A ṭha bik cu kum 18 in nupi pasal nei thei tla si ruang khami khan hawl sala te ziang bang ke timi khal kha cu um thotho. Curuangah duhtawk ih tulai ah kum 12, kum 10, kum 9, kum 13 tang si an duh luah lo zin a tla an chim aw. A mawi in cun ka hmu lo ti a si. Ziangruangah tile an thinlung control awk dingin duhdawtnak thawn pehpar awkin an thinlung control dingin an nauhak tuk in ka hmu. Curuangah hi cu kum 13 tang, kum 14, 15 tiang hi cun keimah bulpak ih tongtatnak ah cun a nauhak deuh ngai ka thei. Kum 16 hrawng si thei sehla cu ka ti ko ti te si. Ngawi. Si. Hi thusuhnak hi cu Falam tlangval zo thusuhnak deuh khi bang ih tu a lo phi sin kan sehla nan thleng aw cuang nawn lo ding e. Curuangah kum ziat in Falam tlangval nei sehla ti hi rel a thei lo. Ziangah ti sile, ziangah ti pei kan thinlung a bang aw lo ih, ṭhenkhat cu kum 40 hman ih ngaihzawng nei lo an um. Culai ah kum 10 ih ngaihzawng nei tla an um. Kum 8 ih ngaihzawng nei tla an um. Cuvek tete kha thei tikah, himi cu cuti kha ti, ti awk a thei lo, amah lawngte. Tuih na tleirawl lai ih na ngaihzawng kha na nupi, na pasal ding an si lo, ti lawngte kha na theih dingah thupi zet. Cuihsin, kum 18 kim hlan hrimhrim ah nupi pasal nei awk hi a cozah dan a si ahcun Maring Cin case ih kaih thei ringring a si timi kha nan theih dingah thupi zet. Ziangah ti sile, tu ah kum 18 kan kim hlan ih nupi pasal kan neih a si ahcun khami kha kum kim lo pawngsual case ih thawngtlak thei ringring si. Curuangah nan ralrin a ṭul, mipa pawl kha. Curuangah kum kim lo nupi nan neih pang ih an nu le an pa thinheng ih cozah ih an lo report si ahcun khi na thawngtlak ding si. Curuangah nupi pasal neih timi khalah hin a hleice in kum upa lam ih nupi neih hi an sir aw lem lo. Kum note hiti kan run ti pei. Nupi pasal neih vun timi kum 17, 18, 19 hrawng cu zikhung lai tak fang si, kum 20 tiang hrawng hi. Cumi ahcun zo vek an si khal a si le nupi neih duh cah, nupi neih cahnak, pasal neih cahnak neih lai tak fang te si. Cumi sin kum 20 tlun lam a si ahcun melte thu nan ruat deuh ke. Hi vun nei seh, ziangtin ha ka cawm ding ti kha nan ruat ke. Cumi ṭheh hnuah kum 35 tlun nan si cun nupi neih, pasal neih nan ṭih ding. Curuangah nan hrangih a ṭha bik kha cu kum 20 tal hi kim thet hnuah lungfim hnuah nupi pasal nei sehla. Cuti a si ahcun, kum 17, 16, 17 hrawngah falak thiam sehla, tlangval thiam sehla, kha tawk pang kei cun ka hmu. Nupi pasal an nei kum 13 an ti in nupi pasal an nei, an nei awk tlang ding maw? Bible san lai Judah mi pawl kan zoh si le, khatin an rak nei. Cun tu kha thusuhnak cu ziang ti si ta kha. Kum ziangzat ti kha a si, ngaihzawng neih hi a sual maw? Ti kha si. Curuangah himi ngaihzawng neih timi ahcun, hi cu a thianghlim ngaihzawng kan ti maw, fala le tlangval neih ti kha si. Cu duhdawt awk min, fala le tlangval duhdawt ih va duhdawt awk kha a theih maw ti vek tuk kha si. Tiin ka rak khansa dan a si ahcun, kei cu himi cu a thianghlim kulh sungah si ahcun, ding ka ti kha, kum ziat ti min tinak khalin, tu a cozah in tan hmatmi vek a si ahcun, mi a Bible in kan tan um lo ruangah, cozah in kan tanmi kum 18 ti kha keimah cun ka ṭhokhan. Kum 18 timi kha ti cun, pahnihnak a rung lehmi cu ziang si ti le, tumtahnak a neimi hrangah cun, maw, Falam ruang i kan tumtahnak hmun thleng thei lo i in tibuai ruang, in tibuai ter ding ti vek le tlangval kan nei ruang i tumtahnak kan neihmi awngmin ding pakhat, kan tumtahmi awngmin thei lo ding i in tinainawktu ding hrang i kan hmang thiam, oh, sorry, kan ralring thiam lo a si ahcun neih lo hi a ṭha bik kum zet kan ti khal a si le maw? Cumi kum 40 kan va din hmanah kei cun cumi hnuah khan awngminnak na neihmi tumtahnak cumi tiang ka nei cu, cuvek ti tumtahnak cumi a lo bawmtu si lo i a lo hnuk kaitu si ahcun kum 40 na nei khalah, na kim khalah nei lo mai. Sinain tui thusuhnak a si ahcun kei cun Falam tlangval neih, silole duhdawt awknak timi cu kum a cang thei a si ahcun puitlin, adult, lungfim ngah hnu i khi phur lawk mai i neih awk khi a ol te ruangah khin kei cun ka recommend thei lem lo nak te lai ahcun maw? Nan tumtahnak an neihmi an puitlin tik i vun nei awk ding maw, khami pan ding si ahcun kei cu ka okay thei ko keimah ahcun. Neih awknak thu lamah cun Pathian in cozah in pek i cozah i timi hi number one ah san hnung te bawk an ti kei cu tin nung ah ret sela. Mah lawngte cozah i timi tin a ṭhat thluh ti lam cu si cuang loin i Pathian i cozah in pek in cozah thungai ding kan si vek zawn ah cun himi te hi cu kum 18 tal timi hi cu khi tlangpi in maw, ruat sela. Cun cumi tlunah kan ruat leh ding le nan ruat leh ding khal a ṭulmi cu number one, nan ciammai hi tla si. Mi hrekkhat cu ciammai hi harhdamnak lamah tlin lo tuk cing i um a um thei ti. A kum cu kum 25 si nain a ciammai ṭha lo ti vek tla um thei. Cun khat lamah ciammai ṭha tuk tla um lala thei. Hiti le hormone piang le hi kan kum 14, 15, 16 i hormone piang le um tikah khan mitu i sapai rak rel vekin cak lomi a cak ciamco caan si. Cuti vekah khan Pathian i duhmi a si maw ti kan theih phah kha himi zawn ah hin a ṭul zet. Cun a pahnihnak ah tumtahmi na neihmi mitu i sia rak relmi kha a point hnih, point thumnak kan ret duh. Tahṭhimnak tlawngkai lai tla na si ahcun a lo hnaihnoktu dingah cang thei. Khavek kha tumtah na neihmi ruah si. Cumi ka ṭheh tiang tal timi kha na neih a ṭul. Tu ti phun 11, phun 10, phun 12 vek kai duh lai tla na si ahcun na tlawngkaimi ruangah khan na chim thiam awk a ṭul. Cun a palinak ah cun budget tla si. Nei aw ding ti, vun duh kan nei aw tok ding ti me kha si lo, ziangtile khami ciah khan na family na beginning fang si, na ṭan fang si. Cutikah fund cumi hrang a ṭul, cumi hrang ka ti ṭul, cumi zianghman tuah ta lo vih, na tlan zurh zo pang si le cu, ziang ti ding, rin lo pi i ti tawk lul li kha ol sawn. Curuangah a su cu sawn kha zoh in, ka yin ciat tawk ko. Cuvek ka pa le ka nu le ka pa, ani khal a nu le pa an ti lo khalah kan ding thei thlang ding e ti i confident maw? Tulai na confi pang a si le, confi na nei si le, khavek tete kha, a chiat pali kha, cozah a timi tlunah a chiat pali kha zoh sela. Cun cumi tlun zate tlunah rel ka duhmi cu hi Bawipa hnenah thla cam in, hi Bawipa ka hrangah i tuahsakmi si maw, mi tuah timi ruang zin si ta tio. Cumi a si maw ti hi Pathian duhnak hawl phah in ruat tlang dingah keimah ngaidan maw, ka run lo hlawm duh ve si cu, lungawi. Famkim ko maw, sum le dingmi tuah te um pang maw, mi thawn pehpar aw in. Zo vek a kan tat lo. Mi piangthar cun ṭhenhra ṭhenkhat cu kan pek ding si. A tawi tuk maw? Pathian ih thluasuah malsawmnak in pekmi sung ihsin amah kan duhdawt zia langsuahnak ah ṭhenhra ṭhenkhat kanmah bulpak ih kan vung hlawhsuahmi te khal kha kan pek thei a si ahcun a tluktu pakhat hman a um lo. Curuangah hi cu Pathian na duhdawt le na duhdawt lo kha nangmah par ih a hmuh ṭimi na pek le pek lo kha Pathian na duhdawt le duhdawt lo langnak si. Na nu le na pa in na sumpai ngahmi hmuahhmuah na ap a si le na nu le na pa in an pek dingmi si. Cule na nu le na pa in na sumpai na ngah lo si le na kha a cang thei a si ahcun nangmah ih na pek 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 dingmi thil te si. Mi te kha. Kan sia dang pawl hin nan lo thi ngam lo deuh pang a. I Falam tlangval lai ih taksa thamawk hi a poimawh ti si le, Tuisun ah tla khal kan zir aw zo. A cang thei si cun dai awk lo a ṭha. Ziangah ti si le, nunau le mipa cu electric dan vek a phu le amah a si. Nan dai awk tam a si le, a si lo lo a suak thei. Curuangah thianghlim tak ih um na duh a si le, a cang thei tawk ih dai awk lo kha, mah kha a ṭha bikmi a si. Cumi cu Pathian mithmuh khal ih a thianghlimmi nun a si ih, khami te kha kannih in mi in hmuh dan khal ih a mawi thei bik kan nun dan ding kha a si. Nan dai awk tam a si le, cangsualnak a ol te timi te kha rel ka duh. Hi na kan secretary nih in rak simmi thawn a pehtlaihmi si kan fiang thluh zo ding ka ruat. Cun himi hi kanmah ih kanmah Laimi kan ti mai ke maw? Laimi kan ti cun kan huap thluh pei. Ih khami ih kan culture tla si rengreng, kan nunphung tla si rengreng, kan pi le pu pawl zoh ah thiang tak si. Thiang lawlaw si. Ziangruangah tu nih kan thiang lonak kan sang. Curuangah hi duhdawtnak kan timi hi tu ih kan san in in ti thleng danglam ding a si lo. Curuangah duhdawtnak cu a thianghlimmi si. Cun na nei awk hlan ih taksa dai awk duh timi kha cu sex si a si zo. Thiang nawn lo si timi te si, maw? Himi hi ṭhenkhat hmuh dan hi a bang aw lo hnuai ni ih, amah lawngte kan sei awk dan hi biakinn thawn a mil aw maw ti lawngte cu kan zoh fiang a ṭul ih, ṭhenkhat pawl in mi in an ti si, hmun lamah khal man, Singapore lam khalah Mirang pawl tla bawngbi-la thawi in an sermon si an ti ih, a si ahcun Mirang khal si le bawngbi-la thawi an sermon leh ke. Cuih si, tawiten tite thawi le bawngbi sau thawi ih Singapore lam te khawm si kan ti si le, Singapore mi kan si le kan i kha kan khawm leh ke, kannih kan Laimi kan culture hrimhrim, Pathian thu tel lo kan culture hrimhrim khalah cawn lang timi hi thil mawi si lo. Ziangruangah ti si le, a lehlam zong a vun rel si le, mi tla cun cawn a lang cun a ngau deuh si lo. Kannih cu tung tial ti te si ti aw. Mi cu vun zoh hrimhrim ah hin, mawi ngaingai si, kannih cu kan tawm an i ar cuk pan thlang si. Curuangah hnamdang culture, hnamdang ih an sei aw dan kannih a hleice Khristian pawl kan cawn dingmi si lo. Kannih cu kanmah le Pathian karlak ah ziang vekin ha a mawi bik in kan um ding. Ngaingaite na thuamhnaw na hruhmi ah khan na thinlung a lang zo. Curuang bawngbi sau thawi biak nunau bawngbi sau thawi biakinn a khawm a si ahcun na thinlung put dan kha a dang zo tinak si. Thuamhnaw tahṭhimnak men ah, hnite thawn le kawr mawi takte thawi na rung khawm awk le bawngbi sau le hngawng a kau nawn ih na rung khawm awk kha na thinlung put a dik lo ding. Khami kha nangmah te khan ruat awla, hmursen tak nawn ih mithmul tak nawn ih na dum le punghman te na dum khalah na thinlung umdan a bang aw lo ding. Curuang ziangmi a thianghlim bikmi, Pathian hmuah ziangah a ṭha bik pei timi kha na sim tiang rori hni kan veng cu ti, thuṭhimnak men ah hi, hni kan veng cu si, taksa kim te kan tuam, a tuam awk thluh. Maw, a langmi hi cawngiahnak zianghman um lo. Maw, cuti vekin a thianghlim zetmi si cun, kei ka local ah tla cun Bawipa zanriah ah man ti vekah lungci nan veng lo ding ka ti. Lungci ven ka siang lo, ziangah ti le an zem lai vekah tla poisa la thu lo lo. Maw, lungci ven cu nan ti lo ke cang thei, lungci ven cu ka lo fial ding ka ti. Bawngbi ti vek ih a poih ciamco ti um dah lo, zin kan zin ngah lo ti vek lo ahcun maw, poih ti um lo. Cun ah zok tla mawi, coat thawn, necktie thawi kan um ih a mawi, mah lawngte ka ti tikah biakinn sung ih kan um tlan dan ding ahcun Kawlram ih kan culture hi a mawi tuk zet si. Kan taksa kim tein a tuam thluh tikah hin himi hi ziangtik lai khalah kan hman ding si. Tu media influence ruang ih mi ti tenten ih an hruk ruang ih rak ruk ve ti kha a dik lo. Annih hrangah cun sual lem tlan lo tla si men ding. Cule, ziang ka ding ha, ziang ka rel nawn lo men khi, kanmah Kawlram ih kan culture hi mawi tawk zet zong mawi tawk zet si. Bible thawn hla tawk lo zet mi si. Curuangah Kawlram mi kan hrukmi hnipuan te hi a mawi tawk zet in kei cu ka hmu. Himi biakna hi Korin pawl in an rak tuar ve. Korin a tumpi 10 11nak kan zoh si le, 10 le 11nak maw? 10nak ah, 31nak ah nan ei nan in ziang nan kim nan tuahnak ah Pathian min sunlawihnak ah a ti i, cumi ṭheh 11nak na zoh a si le, Korin pawl khal hi an rak buai zet i, nunau pawl khal an sam thlah in an duhduh cun mipa khal kawng i vek maw, cun sam saupi sawn sawn i mipa khal khat i vek khan an rak um tikah Paul in ziang a ti ti le, tapa uah hman in a lo zirh si lo sawn a ti. Himi zawnte ah i kan ruah dingmi cu hiti i mitui kan ti le tulai san thar bang i san tiluan bang i kan ti cing in, number 1, John a tumpi 4:24-nak, Pathian cu thlarau si i thutak thlarau in amah biatu cun bia seh a timi hi ka thlen suak thei ke maw ti hi vun ruat sehla cu, kei cu keimah ka hrangah maw, nannih hrang cu ka ti lo, nan keimah hrangah cun a fiang zet in ka ruat. Cu ruangah culture lam khal a si i, cun cu ruangah cun theology a yak khal in cuti cing in Pathian ka thangṭhat thei pei maw? Pathian sunlawihnak ah teh cuti thuamhnaw um cing in ka ti thei pei maw? Cun pakhat te ka vun bet ding i, kanmah kan umnak hmanh ah hin rawl einak ah kor kan nei i, lo kan feh khalah kor kan nei i, kan Pathian biaknak ah tla cun kor taktak te cu kan nei lo. Kan neih ding hi a poi suam, a ṭul hrimhrim lo suam, nan ruat lo hi cu logic a ya in maw, philo a ya in kan lo sut men. Zan ihnak kor kan nei si kawi, zan kan ih cun kan it ṭheu. A cuti vek meimei i vun ti tulai san tiluan a si ti meimei in kan vun ti ding hi a mawi teh a mawi pei maw ti kha kan zaten kan ruat pei maw ti. Cumi in a phi a lulu in a suak mai ding. Kawl pawl mi tu an rak sim zo nan kan sim ding i, tu zo la tu Yilong puai an suak ding i, Yilong puai ṭheh an New Year ah ta cun a mi zan i zu ri rere hman a thaizing cu anmah Kawl thuam te mawi takin an Pathian an va bia si. Cu vekin Kawl pawl hman Pathian zum lo tu hman cu vek an um ahcun kannih zumtu tla cu kan Pathian le a nungmi Pathian tla cu tulai san tiluannak vek men kan pe pei maw? Biak dingah teh a ṭha pei maw? Ti nanmah ten nan sungkhet thei lo maw? Mi upa an lo ko, Tangyung na feh ṭul, USA maw, si lo le England ram lam ah na feh ding, Tangyung an lo ko ding, khatin na feh ke, skirt tawi te maw? I angki hngawng nei lo na feh pei maw? Lam lam ah, lam lam ah na feh lo ding. Ziangruah kan Pathian cu khai bazar fehnak men in rian kan biak ding tu nak si. Come on. Te nau meimei si lo i lungawi thu sim dingmi tampi um, cumi lak khalah tawi tete in vun highlight ka duh vivo i, tuitum GBYF conference hi tui ca kan ngan vekin zat kan lo tong ding hi kan ruat ban lo lo si tuisun hi ah. Minung 80 ṭha hrawng kan ra suak tlang, 60 hman kan suak thei pei maw ti hi kan rak ruahmi si. Mino tampi khualtlawng hlir ten caan hmang tikah kan ruat ban lo lo. Minung 80 nan ra suak tlang kan lo hmuh tikah hin a ropi kan ti, kan tha tho nasa, kan lungawi zet. Cun khami choir kha in rak tipi tlin sak u dah hi.